Walaupun sudah beberapa kali dikeluhkan warga melalui penyerapan aspirasi nang digelar anggota DPRD Banjarmasin dari daerah pemilihan Banjarmasin Selatan, namun Jembatan Al Inayah nang menjadi penghubung lalu lintas atau akses utama bagi warga Kelurahan Mantuil, Basirih, Kelayan Selatan, Timur wan Tengah hingga wayah ini pun masih belum tersentuh perbaikan. Walaupun sudah beberapa kali dikeluhkan warga melalui penyerapan aspirasi nang digelar anggota DPRD Banjarmasin dari daerah pemilihan Banjarmasin Selatan, namun Jembatan Al Inayah nang menjadi penghubung lalu lintas atau akses utama bagi warga Kelurahan Mantuil, Basirih, Kelayan Selatan, Timur wan Tengah hingga wayah ini masih balum tersentuh perbaikan. Anggota DPRD Banjarmasin Aprijaldi wayah ditakuni Prima TV usai reses bersama warga Kelurahan Kelayan Timur di kantor Kecamatan Banjarmasin Selatan jelang tengah hari Selasa 29 Maret 2022 memadahkan, bila pemerintah kota lamban melakukan perbaikan Jembatan Al Inayah nang menjadi salah satu akses warga Banjarmasin Selatan. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menyatakan sudah beberapa kali mendorong pemerintah kota untuk menganggarkan perbaikan jembatan tersebut lantaran beberapa waktu lalu terjadi refocusing anggaran untuk penanganan pandemi COVID-19 sehingga jembatan tersebut batal dikerjakan. Namun Aprijaldi pun menyesalkan lantaran kadada lagi anggaran nang direfocusing, tapi Jembatan Al Inayah kadada jua mendapatkan perbaikan. Tidak ada refocusing pun tidak muncul kegiatan ini. Nah, yang menjadi apa, pertanyaan kami adalah bahwa ini adalah salah skala yang memang sangat urgen sebenarnya harus diprioritaskan oleh pemerintah untuk dibangun karena ini berhubungan dengan keselamatan orang. Jadi jembatan itu menjadi akses utama. Kalau jembatan itu tidak ada, otomatis orang tidak bisa. Jadi mau tidak mau mereka harus melintas seburuk apapun kondisi jembatan itu, mereka harus melewati jalan itu. Itu Jembatan Al Inayah di Jalan Tembus Mantuil. Aprijaldi berharap perbaikan Jembatan Al Inayah bisa sesegera mungkin dianggarkan. Namun pemerintah kota sepertinya baru akan menganggarkannya di tahun 2023 mendatang, sementara kerusakan jembatan tersebut sudah cukup parah, sehingga pemerintah kota diminta cepat tanggap agar akses warga menjadi kada terhambat. Karena saya dengar kemarin mau dianggarkan di 2023, ya, ini kan sangat sangat riskan kalau kita menganggap bahwa ini bisa dianggarkan nanti-nanti. Jadi sebenarnya saya berharap bahwa apa namanya, pemerintah itu bisa cepat tanggap dalam hal melihat kondisi infrastruktur di lapangan, mana yang bisa kita laksanakan secara cepat, mana yang bisa kita tunda gitu. Jadi bukan terbalik-balik, justru yang hal-hal yang tidak begitu urgent yang menjadi skala prioritas bagi pemerintah. Nah, besok kan akan ada RKPD, RKPD terkait Musrenbang, itu kan RKPD. Nah, mudah-mudahan nanti skala-skala yang nanti menjadi prioritas yang dilakukan oleh pemerintah itu benar-benar yang bersifat urgent dan ini sangat dibutuhkan oleh masyarakat.